Skola di surf di meu, projetu kuma ki sa ta bai. Djobi? Vamos começar? É mesmo como? Olá pessoal, votos de bom dia mais uma vez. Simão Flanhoso nos está ali na entrevista com um ativista social enquadrado naquele projeto de Tarrafal Beach Sport, uma iniciativa realizada para o grupo Eco Dreams, que está a fazer parte grupos de pessoas vindos de França, que não tem Gracilino, Niki e Zé, e também Cláudia, que está a fazer parte, Sheila. Então, está ali durante dia 22 a 27 de julho para a realização de Tarrafal Beach Sport. Na onde que se tabac culmina até dia 27 para um gala desportivo que no tabac tem um desfile de moda com mulheres 40 mais. Contudo, nos está ali para no bem falar também, mas não te agradece também parceiros que têm estado a contribuir para que essa iniciativa seja louvável. Contudo, o objetivo dessa atividade é para impulsionar o turismo, promove saúde e bem-estar na comunidade e oferece oportunidades para o surgimento de novos talentos. Se não sabe, não está ali no lado de um ativista social, na onde quem começa para bem falando um pouco sobre ele e modo que começa essa ligação com o surf na Tarrafal. Muito obrigado pela oportunidade. É sempre um prazer estar ali, um privilégio enorme e dar contributo para uma causa em comum. A mim começa a surfa quando estava pequenote, pode foi um saco volta nos 12, 13 anos. Mbaba junto com o rapaz de caixa baixa, tio Deus desiste. Foi Estevão, que é de Ponta Lagoa de Mira, neto de G, ele está fazendo surf com o Cabungo, então começa bem. Então na altura, a mim estava junto com o Shark, com o Chapo, com o rapaz, ele chamava me de sabão, para morrer tá põe tá Então Cabungo foi de que que dão apoio teu. Cabungo tem estado tá dando longboard, tá põe na cabeça, tá de tirar, tá bem, tá na pola. Então começa a tá sentir gosto. Esse põe nome de sabão, mas aquela nunca liga, para um dia, ó que me fica firmeza, não tá mostrando mas realmente, mas começa a panha. De lá nunca desiste. Fica firme. Yeah, nunca desiste, começa a ganhar aquela estabilidade na plancha. Cabungo, tem o respeito pelo pão, sempre que nunca tem como Cabungo ele quer alguém que ajuda, apoia. De lá bem bem, um é Cabungo com esse projeto está fazendo, começa a trabalhar com o Cabungo, lestra, da panha lestra com o Cabungo. De lá fica um acho interessante também para ter mais abertura, para ter outro alguém que está fazendo escola, para morrer. Naquele contexto lá, e tem oportunidade. De lá começa a ter outra oportunidade, lá trabalha com o Cabungo, começa a ter cliente, ter material, às vezes beijo, sem condições, começa a ter dando, junta troquinho, arranja material, tá pôr lá, tá fazendo. Que ali, e hoje, coisas assim que tá flui, eu que tenho vontade, aos poucos, bota chegar lá. E Jair também foi de que apoia o canto que começa a evoluir. Portanto, sempre e é bom para não ter aquela união entre nós. Para morrer na Tarrafal, pode flow, às vezes tem aquele vácuo, aquele buraco que essa pessoa nunca gosta de unir. Não tem que estar unir, junta tudo aquilo que é útil e agradável. É verdade. E está no lado de Ailton. Ailton mais conhecido para Age. Age, além de surfista, vou também conhecido na trabalho social. É bom, é um ativista social. O que é que motivou a envolver para essa causa social ali na nossa comunidade? É para morrer, que motivante é para morrer e uma comunidade limpo, onde que pessoas se preocupa com e áreas protegidas, acima não sabe, nós estamos falando de riqueza e oceano. Não tem um habitat marinho que está em risco na via de extinção. A mim, como surfista, aquele parte de surf lá, ele é para que esse contexto ambiental. Onde que Netia foi um alguém que inspirou eu desde tinha estudo na escola e secundária de Tarrafal, sempre está motivando Nelson Santos. Então, ele lá, sempre que ele que convidamos para fazer parte de Heróis do Ambiente, começa bem. E Netia é que de hoje, sempre motivando na escola, então tive boa nota em inglês, aquela dinâmica que tive desde longos tempo, acaba que entra no grupo Heróis do Ambiente, hoje tinha oportunidade, não participa nas conferências e de lá tem um dia que não há fazer um visita na coisa de presidência, lá na presidência de coisa de Cabo Verde. Então, esta anta presidente toma a palavra na meia sala de reunião, dá uma opinião presidente Marcão. Ba ta ntende, atxa kel ideia pertinenti. Nton dispôs es ben sigi-m, es odja rialmenti kuzê ki N staba ta trabadja, e ben da-m kel kel kargu pa N fika enbaxador pa proteson di osianu. N ta kridita ma tudu kes kuza la é vontadi di Deus, pamodi Deus alvês óki el ta faze un kuza el ta uza txeu meius pa el uza nos ser umanu pa no txiga a un a un lugar, ba ta ntende? I mi N ta xinti txeu orgulhozu di da nha kontributu pa Tarrafal sta kada bês más linpu i verdi. Kel parti di surf tanbê mostra-m txeu, pamodi désdi sénpri tudu surfistas maltas old school ta fla-m, I nu proteje nos kósta, ka nu kume tartaruga, nu toma kuidadu ku plástiku, kes agus reziduais ki ta entra na mar, tudu kel la. Nton é kel parti di surf tanbê ki motiva-m txeu na kontestu anbiental. Ou seja, nu pode fla ma ma aji ma faze un ligason entri surf i anbienti, kuidadus anbientais. I aji el é visi-prizidenti di un asosiason ki ta pruteje anbienti, ou seja, nomi di asosiason txoma Heróis do Ambiente na undi ki mi tanbe N ta faze parti. Nton nu sta tudu dentu. Aji, oji é dia 24 i bo komu un kolaborador Komu un apoiador des prujetu Tarrafal Beach Sport, ate purke surf sa ta faze parti des iventu, oji bu staba ku kriansas na bera mar na undi ki N odja txeu alegria di kriansas. Modi ki surji bu inisiativa bu inisiativa pa bu ten kel amor a trabadja ku kriansas pamodi di li pa la N sa ta odjaba bo ku tudu kuidadu la ta pruteje pa ki nada ka kontise ku nos mininus. Yeah. Kal ki, kuzê ki bu atxa sobri oji, sobri kel atividadi ki kontise la na Bera-Mar? Mininus tudu riba pranxa, ta brinka un bokadu. É, é motivu di júbilu, N pode fla, ó ku ta nxina kriansas, pamodi kriansas é, es é maior dissiminadoris di boas prátikas. Nton, es ó ku ta nxina-s, es ten kel kuzas ki alvês na adultu bu ka ta odja, kel inosensia, tudu kel kuza ki es ta karega ku el, kes inerjia. Nton, maior kuza ki ten inxina kriansa, pa alén di kel-la, é é kuzas di nu djunta forsa. Pur isu ki N ta izorta tudu tarafalensi i tudu Kabuverdi en jeral, kes tipu di trabadju susial li, até guvérnu debe poi mô, djuda skólas di surf. Pamodi Kabu Verdi ta sai a ganha, pamodi na ta pripara kriansas ki podi ben ser futurus futurus kanpion. Pamodi dentu di kel bu ta nota kriansas ki ten talentu, bu ta oia kes ki ten menus difikuldadi, bu ta trabadja kriansas na mar sa ten mas saúdi. Surf surf é muitu inpurtanti. Sa ta ten inpaktu? Bu sa ta xinti ma sa ta ten inpaktu na kel iventu li, vistu ki surf na un munti di nos, pa más ki nu ka ta krê, mas é un é un i disportu ki txeu algen ka ta muntu adiri. Nu ta bai más pa ladu di futibol, talvês andibol, asi. Kuzê ki bu atxa sobri inkluzon di surf nes iventu li? É txeu inportanti kel inkluzon ki maltas faze li, pamodi surf ten un xamada di atenson. Para alén di pripara kriansas menti, ta inxina-u txeu kuza. Surf ta inxina-u aprende sobri pasiénsia, a lé natureza, ba ta ntende tudu kes kuza la bu ta traze pa bu vida prátika i ta inxina-u a sta na natureza, observa tudu kel konekson, ba ta ntende i ba ta ntende na Tarrafal nu meste kebra kel tabu, prinsipalmenti na Kabu Verdi, undi ki pesoas txeu bes ka ta poi ses kriansas na kuzas di surf ô natason, pamodi é un disportu. Es ta konsidera futibol, ami tanbe N ta pratika futibol, mi é jugador di Delta Cultura, N ta juga meiu, médiu, N gosta txeu di futibol, má surf, para alén di da-bu un stabilidadi finansera, pamodi el é forti, el ten un ligason forti ku turismu, ekonomia azul, kriansas pode prende, ba ta ntende, pamodi surf, es ta oia surf na Kabu Verdi só ku kel ladu negativu, ya, malta di surf Es es ta sta la na faze kel-li, na faze kel otu, má es ka ta oia kel otu ladu undi ki nu pode djunta pa nu uni, sima nu fla désdi inísiu, kel útil i agradável. Modi ki nu pode uni kel útil i agradável? Pais pode faze párti, ba ta ntende? Bu ta poi bu kriansa na un skóla, na un kabungu, surf school, ô na un mi ku bo surf, ba ta ntende? Roberto Inês sta li, la di Sal, ben, ben da-nu kel inerjia. I Ró, más konhisidu pa Ró, nu ten Roberto tanbê ki sta li ku nos. Nton é inportanti pa pa algen kumesa tra di ses menti kel ideia di fla, Ná, nha minina ta surf, el ta bai, é kuzas marjinal, algen ki ka ten nada faze. Pamodi ami na altura kantu ki N kumesa faze surf, é ka foi fásil. I txeu, un di kes algen ki N ta dizabafa ku el txeu foi Kabungu, pamodi Kabungu ta da-m motivason txeu, pamodi el pasa kuazi mésmu senáriu. Ami nhas família, N ka ten riseiu até di fla nha mai, nha dóna, nhas tius ki ta sta na mundu fóra, sénpri ki ben. Ta ben fera ta fla si abo tinda bu ka larga kel vida la mo abo nton bu vida é so kela pamo es ta odjaba mi di un manera mal i oji ya discriminal bu sa ntende I mi N ta xintiba alvês, N ta fika mi sô, láguas ta baza-m, mi déntu kuartu, N ta faze un kuza ki N gosta, má nhas família ninhun ka sta kontenti. Ta konsidera kel ladu tipu fíziku kómu un algen malandru ô nton ka krê faze nada. Ka krê faze nada, má nu entantu é ka kel-la. Mi N ta daba turistas aula, má nha ideia. Bo sa ta konsigi odjaba la. Ya, izatu. I ka surf ten un rendimentu fórti. Imajina bo, bu ta da un óla di surf un óra, un óra i meia. Alvês é ka kuzas di fala, ta fala alvês sô pa pesoalmenti. Un 30 euro. Ten, ten, ten otu skóla ki nu ten fala pode ser 40, 50. Pamodi, imajina, na Europa es ta toma un aula na pisina é muitu más karu, senti tal euro. Imajina, ami N pode faze kriatividadi undi ki N ta da un aula, sesãu di sédu ku di tardi, 100 euro pa kada algen. Ba ta ntende ku algun kuzas ki nu ta poi. Pamodi turismu es sta ligadu ku surf i Tarrafal ten priviléjiu grandi. Ke kes kostas ki nu ten la di King Fisher di Xibaxu, pamo nu ten piku tudu pertu di kunpanheru. Ka sima Sal o Boa Vista, ka pamo N ta fla ma Tarrafal é midjor. É más, ya, más asesível, pamo bu ta anda poku tenpu dja bu txiga na kel lugar ku ta panha onda. Mas na Sal é diferenti, pa bu panha un onda si bu ka tene transporti, bu ten ki ta aluga un taksi. Bu sa ten, bu ten ki ta paga, é más karu. Mas na Tarrafal é asesível, pamo bu ta anda di li pa la dja bu txiga, bu ta anda ma un 10 minutu dja bu txiga kel otu spot, mas 5 minutu la. Nton, é inportanti pa nu proteje nos kósta, pa nu di djuntu ku Kámara, Guvérnu, tudu entidadis konpitentis, Tarrafal, Beach Sport, pa nu djunta tudu kel ki é útil i agradável. Asi, Tarrafal ta sai a ganha i asi nos kriansas ta sai a ganha. Ba ta ntende? Tudu ta fika ligadu, nu ta uni forsa, nu ta dialoga, nu ta sensibiliza undi ki sta mal, nu ta da kel nó. Ba ta ntende? Má el ta iziji pa nu kolabora, ki alvês kel falta di kolaborason sta fraku. Má N ta kirdita ma si nu uni, ma nos é más fórti. Sima nu sta li, ami sta txeu kontenti ku es dinámika di Grasilino, di Miki, di Zé, pamodi é kuzas ki realmenti ta meste na Tarrafal, ta traze más más maltas pa ben vizita. Gósi sta na épuka di turismu internu, kes maltas ki ta sta na fóra, nu tene txeu imigranti ta sta na Fransa, ta ben ta ben partisipa ku nos, txeu paseius di boti, nu ten txeu oferta, jet ski, ba ta ntende, txeu kuzas di faze. Purtantu, é bon pa nu sta unidu, pa nu leba Tarrafal, pa nu luta pa ka ten kes kriminalidadi, ba ta ntende, kel nisisidadi di di tapa kes buraku ki oji nu tene na nos dia-a-dia, di strema inportansia. Modi ki bu ta odja futuru di surf na Tarrafal? Kal ki é bu sonhu ki bu ten relasionadu ku surf? Kal ki é bu sonhu ki bu ten? Mi nha maior sonhu, nha maior sonhu na surf, N pode fla-u, gosi N ka ta ben fla-u pa mi fla-u, ya, é kre ser kanpion ô mi N kre kel-li ô kel otu. Nau, pamodi é é ben kapaz, é kapaz, ma mi gosi nha maior sonhu é partilha kel konhisimentu di surf li pa novu jerason. Bu sta ntende? I kria kanpions. I pa kela, N ten ki ta konta txeu ku nha kumunidadi, N ten ki ta konta txeu ku nha guvérnu, N ten ki ta konta txeu ku MP. Ba ta ntende? Pamodi alvês bu ta sunha, bu ta tene algu bon pa traze pa kumunidadi, ten txeu enpisílius, ten txeu bareras. I na nos téra kel kuza li meste kaba, un manera sustentável di da jóvens oportunidadi. Pamodi si bu ripara ben, últimus anu li, imigrason a baila. Nton, anos é di kes ki fika li pamodi nu odja oportunidadi na kel ki na ta atua. Nton, é inportanti pa nos guvernu, pa entidadis i konpitentis, moda IMP, gabineti di konsesons, ba ta ntende, gentis na Mindelu, pa es da maltas oportunidadi. Si realmenti ami N kre faze un skola di surf ki ten un, N ten un istorial ki ta, ki ta da-m kel, kel tudu i ki ta da-m tudu kredibilidadi. Ba ta ntende? Tudu kel kódigu, tudu kel lus verdi pa N ten susésu. Nton, pur ki nau da es jóven oportunidadi? Pur ki nau abrasa, da Kabunga oportunidadi? Pur ki nau da Ró? Ba ta ntende? Pamodi ami, na nha, na nha pontu di vista, primeramenti debe ser kabuverdianus ki ta dadu un oportunidadi na kel ária di turismu. Sô asi nu ta tene un Kabu Verdi sustentável. Pamodi kel é maior fórma di nu djuda nos kumunidadi labanta i mi N ta xinti txeu, txeu kontenti ó ki N ten un prizidenti sima José Mara Neves ki sénpri ta da kel mural, má alvês pa di pa baxu kuzê kuzê ka ta pasa. Ok. Aji, nu ta termina ku nos últimu pergunta, kal ki é mensajen ki bu krê manda pa jóvens i tanbê pa promotoris di es iventu li, pa jóvens ki krê pratika surf li na Tarrafal, si nu nu sai ma Tarrafal ma é un zona di disportu. I nu ten tudu es praia li na undi ki nu sa ta odja, na undi ki nu pode, non so li, nu ten tanbe la pa ladu mas tras ki jovens pode pratika surf. Nton, ki mensajen ku kre manda pa pa es nes mumentu? Bon, ami, mensajen ki N pode dexa, ma nu sta abertu pa nu partilha. kel ki nu sabe, dentu di posibilidadi ki nu ten. I N ta N ta pidi tanbe pa tudu pais ki ses fidju ka sabe nada, ta ntende, pa es diresiona-nu, mi ku Kabungu, nu tene projetu susial ki nu kre abi du tipu, djuntu ku Tarrafal Beach Sport, pamodi é un kuza ki é pa nu kontinua. N ta aproveita tanbe pa N parabeniza Tarrafal Beach Sport, Gracilino, Meki i Zé, maltas ki akirdita ki bai, memu alvês ku konstranjimentu, ku Ku dificuldadi, dificuldadi, desafio. dizafiu, mas es luta, es mostra vontadi, traze maltas di Fransa ki ta sta pa la, ba ta ntende, un kuza txeu bunitu ki guvernu di Kabu Verdi debe pega, Debe apoia, agarra, sertu. Kamara Munisipal abrasa, xinti txeu kontenti, gabineti di turismu sta li ku nos, ba ta ntende, é kuza di distaka, di nu uni pa nu bai kada bes mas alen. I N ta aproveita tanbe pa N fla pa nu ten un turismu sustentável, pa nu da maltas ki é di téra kel oportunidadi, asi nu ta ten un raís real pa nu da kontinuidadi a prósimus jerason. É verdadi, Agi. Bon, nu ta termina nos entrevista li sisin ku Agi. Agi, é Muito nóis. obrigadu, Xi. Ta da faze forsa. Ya, obrigadu, Xi. Obrigadu. Gentis, nu ta termina sima N fla nos entrevista ku Agi. Nu ta ben aguarda nos prósimu entrevista ki ta ben ser ku un grandi surfista di Kabu Verdi, se nomi é Robert. Enton, nhos aguarda ki nu ta ben dentu en brevi, ok? Nhos fika fixi. Obrigadu. Tarrafal Beach Sport, é nox.